K'axel ma smulan Dios te ya xchebaj ko'tantike. Ay awa'iy bin k'ot ta pasel ta banti sk'op Dios, ta banti Números, capítulo 21, verso 4, ya yal te ya: Patil lok'ik bael ta wits Hor ta sbelal mar Rojo. Yu'un ya sjoytaybelik te sk'inal Edom. Ta be chebaj yo'tanik te pueblo, xchi te sk'op Diose, chebaj yo'tanik te pueblo. Hermanos y amigos, hay veces ya xchebaj ko'tantik o ya xpejk'aj ko'tantik. K'alal pek'el awo'tan, chebajem awo'tan, k'axem ma lek awil bin ya spasik ta banti templo, ma lek awil bin ya spas te k'ayojetike. Spisil te mach'atik ya skontrainik te jalwanejetike, o te chopol, o te ma lek bin ya yalbeyik sk'oblal te jalwanejetike, o te grupoetike, mach'a k'ayojinike. Yu'un chebajem yo'tanik, hermanos y amigos. Ay awa'iyoj te ch'unejeletik, ma lek sk'oblal ya yalbeyik te spastorike. Ilawil te pastore, xchi, ilawil miyane, ilawil te ancianoe, ilawil te diácono, ilawil te predicadore, xchi te chebal o'tanetike. Teme chebaj awo'tane, ja' xjach awil spisil ya'tel te ants winiketike. K'alal ma ba chebajem awo'tan, ma ba kawilbey ya'tel te ants winiketike, sino que ja' baem asit a o ja' t'ojol asit a ta banti ay te Kajwaltike. Ay sk'uxul awo'tan, como ma ba chebajem awo'tan. Te primer característica yu'un te bin yilel stalel te mach'a chebajem yo'tan, ay awa'iy ta banti Números, capítulo 21, versículo 5. Jach skontra k'optayik te Dios sok te Moisés. Jich la yalik: ¿Bin yu'un la alok'esotkotik tal ta Egipto skuenta yu'un ya xchamotkotik li' ta jochol takin k'inal ini? Mayuk we'elil sok mayuk ja'. Sok k'axix ko'tankotik yu'un te we'elil ini, xchiik. Ay awa'iy. Te bin yilel stalel te mach'a chebajem yo'tane, ja' te x-och skontrain Dios. Y ya skontrain te mach'a yabat te Kajwaltike. Ja' mero jich ya xchiknaj ta ilel te ja' chebajem yo'tan, aunque me ay ya'tel ta stojol Dios. Ma me ja'uk nax chebel yo'tan te mach'a ma ba sch'uunej Dios o te mach'a ch'uunjel o miembro, sino que hay veces te jalwaneje, hay veces te líder yu'un te iglesia ya me xchebaj yo'tan euk y ya skontrain te yane. Ay awa'iy bit'il k'ot te chebaj yo'tan te pueblo, och skontrain te Diose, och skontrain te Moisese, ¿bin yu'un a ini?, xchi, ¿bin yu'un la alok'esotkotik tal li'? Ilawil, xchi, k'axix ko'tankotik yu'un we'el ini, ya estamos hartos, estamos cansados de este pan tan liviano. Ja' te yak we'elil, ja' te yal te maná, te maná, te kojtalel te pan o te we'elil ta ch'ulchan, te maná waj, xchi sbiil ta jk'optik. Kojtalel te waje, yal te puebloe, bistuk ini majk'ankotikix, puro maná ya jwe'kotik, maná ta saj, maná ta olil k'ajk'al, y maná ya jwe'kotik ta xmak'al, majk'ankotikix. Estamos hartos, estamos cansados. Sok k'axix ko'tankotik a yu'un ja'i we'elil ini, xchi. Y te we'elil te maná ja' la spas te Kajwaltike. Ma jna'tik bin ut'il ay a, mayuk jun explicación científica yu'un te bin ut'il chiknaj te maná, como ta ch'ulchan kojtalel te waje, xbusetlaj a xkoj, jich bit'il toiw, jich bit'il te ja'al ya xkoje, jich kojtalel te maná. Y ja' nax ya stsobik, ya swe'ik, ni siquiera x-a'tejik. Pero te mach'a chebajem yo'tane jich ya xk'opoj. Mayuk bi ya smulan, mayuk bi lek ya yil. Ya skontrain bin ay, ya skontrainbe te ya'tel te Diose, como chebajem yo'tan. Hermanos y amigos, ay awa'iyik a. Teme ay sch'uunel ko'tantike, aunque chenek' ya jwe'tik sok te bok' ita, te bok' ich, te bok' café, ay mats', ay ul bin ya jlajintik, mero jun ko'tantik ta stojol Dios, ya jk'opontik Dios yu'un. Como ja' ya ya'botik te Kajwaltike. Ay veces ma jna' bin ya jwe' yo'tik. Ma jna' bin ya jlajin yo'tik, pero ya jna' te Kajwaltike ya me ya'bon jwe'el yo'tik. Mayuk bin ora te ma ba we'one. Ayix 40 año kabilal y bueno, mayuk bin ora te ma ba we'one, fuerza la jta jwe'el, aunque waj, mats', siempre la jta te jwe'ele. Pero ay sbuts ko'tantik, hermanos, porque jch'uunejtik Kajwaltik. Pero teme chebaj awo'tane, yak awal puro chenek' ini, puro ja' xanix ya jwe', mayukix yan jwe'eltik, k'ax pobreotik, tojol jch'uunejtik Kajwaltik, xcha'at ak'op, jajchat ak'op. Yu'un pek'ajix ch'uunel awo'tan. Ma k'a taix ta ilel te yutsil yo'tan Dios ta atojol. Hermanos y amigos, bayel sk'uxul yo'tan Dios ta atojol, ja'nax yu'un ma ba k'a taj ta ilel como pek'ajem awo'tan. K'alal mero ay sch'uunel awo'tan, spisil bin ya xk'ot ta jtojoltik, ya kalbetik wokol yal Dios yu'un, aunque k'axem ma lek ya ka'iytik. Aunque k'axem ma lek ya kiltik, jna'ojtik te ja' sk'anoj yo'tan Dios. Ja' yu'un te Diose, ilin yu'un te Dios te bin jich la spase. Te puebloe, te chebaj yo'tan y jach skontrain Dios y jach yal te ma bujts'anukix te maná, te ma sk'anikix te maná te yak slajinbelike. Ja' yu'un Dios la stikonbe ta jun castigo ta stojol te pueblo. Ay awa'iyik, hermanos y amigos. Teme pek'aj awo'tan kawa'iye o chebaj awo'tane, ja' lek ma xk'opojat. Kom aba, na'a te pek'el awo'tane. Ja' me wokol te tal castigo ta atojol yu'un te chebajem awo'tane. Ta te libro Números capítulo 21, verso 6 ya yal te a: Jich te Jehová la stikonbe tal ti'awal chanetik ta yolilik. Jich lajik ta ti'el ta chan, bayel chamik yu'un te snich'nab Israel. La staik te castigo tal te chanetik te ya xti'awanik, ta español ja' abi serpientes ardientes, xchi. Serpientes venenosas que mordían al pueblo, y así murió mucha gente de Israel. Bayel la sta swokolik yu'un te chebaj yo'tanik. Ja' yu'un, hermanos, kalbat ta ja' in mensaje ini, ma me xchebaj awo'tan, hermanos. K'alal mayuk ganas, mayuk sbuts awo'tan yu'un te ya xbajat ta ya'iyel sk'op Diose, kejan aba ta stojol Kajwaltik, jalbeya Kajwal. Ma ja'uk te jalwaneje, ma ja'uk te pastore, ma ja'uk te j-a'teletike, ja' te ko'tan te ma lekuke, Kajwal, koltayawon, xchiat me. Ta smelelil, hermano, ya kakuy k'ax tulanotik, si ma tulanotik, hermanos. Ta yal sk'op Dios te jo'one, bayel vuelta ek te ya xpek'aj ko'tan, hay veces teyuk wan xa che, xchion ta yalel. Melel. Ya kalbeyex ta jamal bit'il ay te ko'tane. Pero ya jna' te Kajwaltike, lek yo'tan te Kajwaltike. Bin ut'il a te ya jkechaj jba ta yalel te sk'ope. Aunque bayel te mach'a ma ba lek ya ya'iye, bayel te mach'a ya skontrainotik yu'un te ya kaltik sk'op Diose. Pero tiene que ya kaltik, hermanos, porque teme chamotike, teme way jbak'etaltike, ya me xk'ootik ta stojol te Kajwaltike, ya kalbetik: Kajwal, la jpas ban k'alal ju', ma xk'exawon ta sit ta stojol te Kajwaltike. Ja' ay sk'oblal abi, hermanos y amigos, ma me xpek'aj awo'tanik. Teme pek'el awo'tane, teme chebaj awo'tane, cha' tsaka me yip awo'tan yan vuelta. Jajchan me yan vuelta, baan me ta ya'iyel te sk'op Diose. Teme jowiyatix ta be, la' me sujtan talel. La' me ta stojol yan vuelta te Kajwaltike. Banti ya xbaat, Kajwal, ay ba yan lekil be awiloj. Sino que ja' jun único be te Kajwaltik Jesucristoe. Ma me xamajliy te ti'el ta ti'ewal chanetik te ya slajinate, ya smilbat te afamiliae. Hay veces ay xawokol a. Hay veces la tay xawokol, ya xak'atix ta ok'el, ma xamajliy hermano, la' sujtan talel ta stojol te Kajwaltike. La sta smul te puebloe, chebaj yo'tan och skontrainik Dios. Y och skontrainik te k'op te Moisese. Ta te versículo 7, ta Números 21:7, ja' yu'un te pueblo talik ta stojol Moisés, jich la yalbeyik: La jta jmulkotik ta kontra k'optayel te Jehová sok te ja'ate. K'ambeya Jehová te yakuk slok'es te chanetike, xchiik. Jich te Moisés la sk'oponbe Dios te puebloe. La sna' te pueblo, la jta jmulkotik, hemos pecado por haber hablado contra Jehová y contra ti. Ruega a Jehová para que aleje de nosotros este serpiente, hermanos. Ilawil te pueblo la skontra k'optay te Moisese. Jich la sta castigo te puebloe. Ja' yu'un teme ay chebaj awo'tan te ja'ate y la kontra k'optay te jalwaneje, baan me k'opona. Ak'a me sk'oponbat Kajwaltik. Jich me ya xlekubat. Kaltik awa'iy a ini te historia yu'un te jun kerem, te ancianoix, ma kalbe sbiil, porque ja' sbiil ética, sbiil ma kalbetik sbiil te mach'a te pastor sok te jun anciano la spase. Ja' kerem ini, yakubel kerem. La sta ta be ta pueblo te jun mamalitoe, mamalix, tatikix. Lok'an tatik, la ya'be majel te tut mamalitoe, te tatike. Pero te tatike ma ba te mamtik o te mamalix o te tatik, ma ba cualquier gente, si pastor. Pastor jalwanej yu'un Dios, ay kerem bin yu'un la majon, xchi te pastore, majot yu'un te yakubel kereme. Y te tatik pastor bajt ta banti selva, ba yal sk'op Dios te k'ojt a. Pero te kereme k'alal kux yo'tan ta yakubel, jajch ya ya'iy te sk'ab te mero ya xk'ajk' te sk'abe. Pero x-awun te kereme. Ta aw te kereme. Entonces jok'obot yu'un te spapay, bin la pas kerem. Ma ba yu'un ay mach'a la awuts'in, xchi sk'oblal. Ma ay mach'a la awuts'in. Ay nix a papá, xchi. Mach'a, ja' abi la jmaj te wa'iy mamalitoe, la jmaj te jtatike. Mach'a wan a, ja' abi. Pero si pastor, bistuk jich la apas. Ora sí kerem ya xlajatix, xchi sk'oblal. Ja' yu'un bajt taxi especial, ba slejik te banti ay te pastore, ba slejik, ay ta selva ta scholel sk'op Dios. Te pastore la sk'oponbe Dios te kereme. Y te kereme lekub, aunque yakubel a, patil och ta ancianoil. Ya bal ana', hermanos. Ya sk'an, hermano, k'alal ya xtojobotik, k'alal ya xjam k'inex ja'etik, ya jk'ambetik perdón te mach'a la jkuts'intike. Pasa perdón, la jkuts'inat, xchiotik ta k'op. Y mayuk mach'a kuts'intikix, ma lekuk, hermanos. Más teme jalwanej yu'un te Diose. Ja' yu'un ila wa'iy te la skontrainik Dios te puebloe, la skontrainik te jalwanej te ja' te Moisese, la skontrainik. Como te Moisese tsabil yu'un Dios te jich ya yal ya slok'es bael te pueblo de Israel, ya xbajt k'alal ta Canaán, jich tsabil yu'un Dios. Ya bal x-ak'ot ta uts'inel kawal te mach'a tsabil yu'un stukel te Diose. Ja' yu'un teme ay la ata multa stojol te pastor o te jalwaneje, k'opona me, ants que xtal castigo ta atojol. Pero ja' yu'un la yalbe te pueblo te Moisés, la jta jmulkotik, xchi. La jta jmulkotik ta scontra k'optayel te Jehová sok te ja'ate, xchi sk'oplal te Moisese. K'ambeya Jehová te yakuk slok'es te chanetik, xchiik. Jich te Moisés la sk'opon Dios ta stojol te puebloe. Te Jehová la yalbe te Moisés: Pasbeya slok'omba ti'awal chan, jojk'ana ta te'. Te mach'a ya xti'ot ta chan, teme ya yil te chane, jich ya xkuxaj, xchi te Kajwaltike. Jich te Moisés la spasbe slok'omba chan ta bronce, la sjojk'an ta te'. Te mach'a ya xti'ot ta chan, ya yil te chan pasbil ta bronce, jich ya xkuxaj. Ya kaltik awa'iy, hermanos, aya me awa'iy ja' ini, ja' te chane te jipil ta te'e, ja' simbólico, seña, xchi abi. Ja' simbolismo sbiil ta español. Te chan te jipil ta te', ja'nix te Cristo, te la yich' jijpanel ta te', te Cristo Jesús. Te mach'a xti'ot ta ti'awal chan, aunque sk'oplal ya xchamix, pero teme ja' la yil te chan te jipil ta te', te pasbil ta bronce, ya me xkol, ya me xkuxaj, ma ba ya xcham. Ja' simbolismo, ja' seña te Jesucristo. Aunque ak'oblal ya xchamatix, aunque mayukix ak'oblal yu'un te ants winiketike, aunque ma ba lek ilbilatix, pero ja' me xawak' asit a ta banti ay te Cristo Jesús. Ma xawilbe ya'tel te yantik ants winiketike. Jujutul ya stojik ta stojol Dios te bin ka'telik ta jujutul. Hebreos 12, ta versículo 2 ya yal te ya: Ak'a jt'ojan jsitik ta Jesús. Puesto los ojos en Jesús. Te mach'a la sjach sok te ya sju'tes te sch'uunel ko'tantik, ja' te mach'a la sk'ases wokol ta cruz yu'un la sna' te ya sta bayel yutsil yo'tan ta patil. Mayuk sk'oblal ta yo'tan te k'exlal yu'une, sok la sjukan sba ta swa'el te smuk'ul juktajib te Diose, xchi te Hebreos 12:2, ya xuk ale ta banti aBiblia. Ja' xawil stukel te Kajwaltik Cristo Jesús, te mayuk sk'oblal la ya'iy sba, ma la ya'iy sba te k'exlal te la yich' jijpanel ta cruze. Hermanos y amigos, ay bi ya kalbat awa'iy ja' ini. Ma me xakechan ya'iyel, nopol ya xlajix ko'tantik. Wokol yal Dios yu'un te nuk'al awa'iybil spisil te mensaje, jutsulat wan ta ya'iyel o bin yakat ta spasel, pero yakat ta ya'iyel te mensaje y spisil yak awa'iybil. Pero ay awa'iy ja' mensaje ini. K'alal jijpaj ta cruz te Kajwaltik Cristo Jesús, ay awiloj ta banti película, melel ke jich. K'alal laj ta cruz te Cristoe, ja' sbiil película Jesús o La Pasión de Cristo sbiil. Jipil ta cruz te Kajwaltike. Te romanoetike k'ax tulan stalel te romanoetike. Como te Cristoe ja' me milot yu'un o ja' ak'ot ta milel yu'un te soldados romanos. Ta banti película kawil te Kajwaltike mayuk sk'u' te Kajwaltike, pero ta banti sk'uniltik o ta parte íntima yu'un te Kajwaltike, potsol ta pak', jich kawil ta película. Hermanos y amigos, ma jichuk te laj ta cruz te Kajwaltike. Bayel te historiadores ya yalik te ma ba jich laj ta cruz te Kajwaltike. K'axel mayuk sk'u' a te jipil ta cruz te Kajwaltike. Mayuk ni xutuk pak' makal a te Kajwaltike k'alal jipil ta cruz. K'ax yu'un te k'exlale. Para que yu'un jich ka taj a te ja'at te kolel yu'un sbajtel k'inal. K'axel mayuk sk'u' te Kajwaltike jipil ta cruz, ta Calvario. Ja' yu'un teme la taj awokole, teme chebajem awo'tane, teme ayat ta chamele o teme ay problema ta atojol, ja' me xawil te Kajwaltike. Te k'ax k'uxat ta yo'tan stukel. Aunque k'uxat ta yo'tan te apapae, te amamae, o te afamiliae, ja' xan más k'uxat ta yo'tan stukel te Kajwaltike. Ma xpek'aj awo'tan, hermanos. La' ta stojol yan vuelta te Kajwaltike. Jajchan talel. Yak me smalibelat. Teyukix a te chebajem awo'tane. La'ix ta stojol te Kajwaltike.